Txiv lawv kom mus kho, koj kuj mus los puas yuam. Tij laug, kuv pw na, tej kuv mam tuaj li los. Sob ib teg mam mus li. Koj mas cov li lauj. Sob kuj sob no mas. Sob ib teg mam mus mas no pem twb tsis deb ne. Koj mas tsis pheej yuav pw yuav so nkaus xwb, zoj ces nkaus tsis tuaj no koj ib teg mus na. Kuj yog, kuv mas xav pw xwb tiag. Tij laug, kuv pw ib teg mam mus yom. Ua, tseem pw ib teg, txhob pw ib ntsis nkees lawm na. Tsis zaum twg ntawm koj tso. Zaum ib teg kom txhob pw. Hmoob cov niag nyuj coob coob tsam ib ntsis los tsoo laj kab dua na, ces pw koj na. Kev pw mas thiab khiv xwb. Ib ntsis kuv qhia txiv li tiag, mus txog tsev kuv qhia txiv li tias koj mas tub nkeeg dhau hwv no ces txiv tsis pub xov tooj los koj lwb kis li tiag. Tij laug, txhob hais koj mas, tsam txiv tsis pub kuv tuaj kiag ces ces kuj txhob pw pw txhob nkees nkees. Ua hauj lwm dab tsi tsis tsheej li ho. Tuaj pem teb no kuv twb tsis xav tuaj, kuv xav pw na. Txhob nkees nkees tsam kuv qhia txiv, txiv muab xov tooj ywv koj tsis laib. Tsheb tuaj, tsheb tuaj koj li, tsheb tuaj tag, tsheb tuaj tag, tsheb tuaj koj. Ua cas rau tom nab qas no cas yuav mus ceev tag mus koj li, tau kuv mas yog. Nws tuaj tub nkeeg no na, nws lawv qab. Yuav es cas koj tas kuv kev na. Kuv nyiam koj, kuv caum koj. Tus muam na, kuv mas rau siab ntso xwb, kuv tuaj mus teb mas. Zog koj tij laug twb yuav tuag zog. Nkees li nkees nws na. Ntsej muag nab qa, ua ntsuag thob yus tej kwj tse du dhau, tus nkees ces tiag yus ntag, pom dheev nws nkauj mas xav ua nws, yuav tsum ua tsheb ntej qees thiab. Tij laug, qhov niag laj kab me me xwb ces koj mam mus kho na, tsam ntawd kuv qhia kuv txiv na. Qhia kuv txiv li cas na, tsis nrog kuv mus kho laj kab na. Kuv mam li thauj koj. Ua koj puas thauj na? Tij laug, koj mam mus kho, kuv thauj hluas nkauj wb mus pem hluas nkauj teb na. Ib pliag mam los. Koj tseem mus koj yog tiag tiag lawm. Tij laug, me me xwb, koj tseem tsis mus kho pliag los txog kuv, kuv qhia kuv txiv ces koj tsis kho li mas. Yog kawg. Ntxhoob tiag tiag lawm. Nej teb kuv yuav pais pem no na, pais no tod puas yog, tab sis tau me, kuv koj. Es muab kuv tuav cos ib teg na. Txhob zaum li koj tsam nej lub tsheb cab. Kuv mam qhia koj nqis los, nqis los. Koj khoov kiag no na. Kuv hlub ib teg. Ua yog kub dhau li mus ntsis qhov txog zoo zoo. Los, pais tom no. Pais nram no. Ua ntev li cas. Khoov kiag koj. Loj kiag. Kuv koj txhob maj. Wb txhob mus pem nej teb, wb mus pem peb teb dib ntau ntau, dib ntsuab los. Caij nej lub tsheb no mus mas ti nkaus pem peb teb xwb. Kuv mam li tsheb rau koj. Ces kuv mam thauj wb. Koj tsis keej na, peb txoj kev phem phem na, kuv mam thauj na. Cas mus koj tsis mloog lus li tiag. Tsis muaj lej na. Mus kiag lej ib mas.